Ааспыт өрөбүл күн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьабыыл нэһилиэгин эбэтэ үлэ-хамнас тигинэс тыаһынан туолла. Манна Арыылаахтан төрүттээх Мэхээлэлэр бириистэригэр Үлэ күүһэ 2019 диэн улахан күрэх тэрилиннэ. Тэрээһин Михаил Иванович уонна Михаил Федорович Борисовтар сыдьааннара, билигин республикаҕа биллэр урбаанньыттар, меценаттар Руслан Федотов, НХЗ Групп хампаанньа салалтата, Борисовтар аймах олохтоох дьаһалтаны кытары иилээн-саҕалаан ыыттылар. Тэрээһин идеята буоллаҕына ити Дьабыл үлэ үөһүгэр диэн Татьяна Сергеевна Тимофеева диэн эдьиийдээхпит кини кинигэ таһаарбыта. Онно ол кинигэни ааҕан бараммыт дьабыллар чахчы үлэни үрдүккэ туталлар эбит диэн кинилэргэ бу үлэ күүһэ диэн күрэхтэһии сөп түбэһиэ диэммит ол онтон идеята үөскээн кэлбитэ. Оттон бүгүн биһиги оҕолор тэрийбит уонна нэһилиэк тэрийбит бырааһынньыктарыгар күммүт туран биэрдэ. Биһиги аҕабыт Михаил Федорович уонна Михаил Иванович Борисовтар сырдык кэриэстэригэр анаммытыгар үөрбүппүт. Онно ити оҕолор, сиэттэр бары кытыннылар. Мас күрэҕэр барыта алта ыалы сытар нэһилиэктэр Төҥүлү, Тумул, Балыктаах, маҥнайгы Нуораҕана, иккис Нуораҕана, Чыаппара хамаандалара кэлэн кыттыыны ыллылар. Күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытыгар тэрийээччилэр эҕэрдэ тыл бастыҥын эттилэр, бырааһынньыгы эстрада чаҕылхай сулустарын кыттыылара киэргэттэ. Маны тэҥэ түһүлгэ бары кыттыылаахтарыгар НХЗ хампаанньа бэйэтин бурдук бородууксуйатын хото күндүлээтэ. Элбээн бүтэн баран биһини аһаттылар, сүө баар минньигэс аһынан. НХЗ Групп компанияҕа уонна тэрийэр хамыйаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Мин эбээбэр хлеб ыллым уонна балтылаах бырааппар булка, хлеб игин ыллым. Биһи буола дьоммутугар кэлэн ыалдьа сылдьабыт. Оттон маннык көрдөххө, үһүн үчүгэй курдук бассан иһэллэр. Маннык тэрийбит тэрээһини тэрийбит улахан махталбытын Нөмүгү хлеб комбинатын салайааччыларыгар уонна Руслан Федотов тэрилтэтигэр улахан махталбытын тириэрдэрбит. Тэрээһин аһымал аахсыйа быһыытынан ыытыллан күрэхтэһиигэ кыстаммыт 120 кубометр мас барыта кыаммат дьоҥҥо сүүрбэттэн тахса ыалга бэриллэр диэн быһаарылынна. Маны биһиги хатсыҥаттан саҕаламмыт бу нэһилиэкпит кырдьаҕас кыаммат ыалларыгар билдилэн олорор кырдьаҕастарбытыгар бу тракторынан тиэйэммит таһааран тэлгэһэлэригэр киллэрэбит. Аҕа оруолун үрдэтии күрэхтэһии биир сүрүн өрүтэ. Бу күн аҕа уолунаан диэн сыал ытыы күрэҕэ бэрт сэргэхтик ааста. Маны тэҥэ араас күндү бириистээх оонньотуу баран, олохтоохтор биэстэ эстэр саа, телевизор, холодильник уонна да атын күндү мал-сал тутуурдаах тарҕастылар. Оонньотууга киирбит үп-харчы 105 тыһыынча олохтоох баанньык тутуутугар диэн дьаһалтаҕа бэрилиннэ. Күргүөмнээх үлэ тигинэччи баран, баара-суоҕа чаастан ордук көрдөрүүлээх бастыҥ хамаандалар быһаарылла оҕустулар. Үһүс миэстэҕэ Чурапчы Чыаппаратын хамаандата таҕыста, иккис миэстэни Нуораҕана, иккис хамаандата ситистэ, кыайыылааҕынан Нуораҕана маҥнайгы хамаандата биллэрилиннэ. Мас күрэҕэ сомоҕолоһуу сылын өссө биир бэлиэ кэрэһитинэн буолла. Тыа дьоно хайа да үлэни кыайа тутар сомоҕо күүстэрин бэлиэ бигэргэттэ.